Salud deoc'h sellerien ger, penaos 'mañ kont, setu ni war Bali Breizh, trugarez deoc'h da vezañ feal d'an abadenn. Penaos 'mañ kont, Telo? Mont a ra propik, kroget e vo gant an abadenn e kêriadenn an Ignel ha klevout a rit marteze e bord ar skorf emaomp e-kreiz koad Pontkalleg. Ha tuchantik justamant e vo displeget deoc'h petra gont n'eo ket gwerzh met gwerzhioù Pontkalleg. Met da lâret eo meur a hini a zo. Dres, gwelet a ri an dra-se. Tuchantik e yin betek ti Yannig Doujet da welet penaos en deus staliet panelloù-heol war e di e Laoulan. Mont a rin-me betek Langon er stal vras ul lec'h brudet-mat e bed ar sonerezh hag eno e adkavin Jonathan Dour hag e strollad White Oak Standing. Mat-kenañ! Ar skol er gêr, evit lod eo dibosupl da ijinañ, evit lod all eo un anatadenn. Setu ar pezh a vo kontet deomp diouzhtu gant Yann Vadezour ar Rouz. Ale, deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Setu ni staliet neuze kichen tavarn Pontkalleg asambles gant Yann Vadezour ar Rouz. Penaos 'mañ kont? Mat-tre. Mont a ra? Ya. Laouen bras on dont da gontañ kaoz amañ ganit diwar-benn ar skol er gêr. Tri bugel 'peus, Zenie? Ya, tri bugel. Ma merc'h henañ zo dek vloaz. Ya. Eizh vloaz eo ma mab ha, hag an hini yaouankañ zo c'hwec'h vloaz. C'hwec'h vloaz. Ha neuze e rez-te skol er gêr dezho abaoe pegeit amzer? Abaoe me c'hwec'h vloaz ma merc'h henañ peogwir oa ret an deskadurezh da, da c'hwec'h vloaz da, da c'houlz-se. Ya. Neuze oan kroget d'or ober e 2018. Penaos eo bet kemeret an diviz-se peogwir n'eo ket un diviz a vez graet evel-se en un doare skañv. Penaos 'poa kemeret an diviz-se? Ar pezh zo, ma, ma arc'hant e vefe aes da, da merc'h deskiñ lenn ha kontañ jediñ. Gant an dra-se a c'hell bezañ desket abred gant dafar savet a-ratozh. Neuze ma, ma graet hag he deus desket an dra-se abred ha ma ket ne oa ket ster ebet kas anezhi d'ur skol evit addeskiñ ar pezh doa desket dija. Neuze hag Graet 'm eus hervez ar pezh a wele dezhi eo ne doa ket c'hoant da vont d'ar skol. Ah ya, felle ket dezhi. Nann, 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 kavout a rae mat deskiñ deskiñ bar gêr ganin. Evit heuliañ e lusk ivez marteze? Setu ya, gwir eo test buan hein, er skol 'vez 'vez adwelet an traoù meur a wech. A-wechoù 'vez ket ezhomm, evit bugale zo n'eus ket ezhomm da adwelet an traoù kement-se. Kalz goulennoù he doa evit evit deskiñ lenn e galleg da skouer he deus desket un tamm he hun. Ya. Peogwir ba, goût a rae lenn e brezhoneg dija, met c'hoant he doa da zeskiñ lenn e galleg. Neuze e kemere traoù bet skrivet e galleg hag e e c'houlenne penaos 'vez lennet al lizherennoù-se asambles. Setu Ha neuze evit an, al labour. Hag evit an eil hag an trede bugel eo bet anat ober ar memes tra. Ur chañs ebet evit merc'h henañ, neuze perak e vefe ket graet ar memes tra evit ar re all? Memes tra eo dav en em santout barrek d'en ober. Desket 'vez en ur ober ivez. Ya, setu dres. Setu. Ma gwir eo gwelloc'h kaout un tamm un tamm anaoudegezh, bezañ gwelet traoù zo, bezañ lennet 'vez. Ya, setu, ya, ya, ya. Daoust hag-eñ eo dav goulenn un aotre evit gellout en ober? Ba, an dreuz ne cheñchet, met pa oan krog da ober ne oa met un disklêriadenn da ober, ul lizher oa da gas da rektordi hag unan all d'an ti-kêr evit lâret e vo graet skol er gêr. Ne oa netra all da ober nemet disklêriañ an dra-se. Ez a-walc'h e oa. Setu. Aboe ar bloaz-mañ eo bet cheñchet an traoù. Neuze evit ar wech kentañ e oa bet e oa ret goulenn an aotre. Ha pezh n'en deus ket cheñchet re c'hoazh evit ar re ar re skolaer dija so evit ar poent so un an aotre a vez roet dre un aotre a wir leun eo. Ah ya, setu. Da lâret eo e vez roet n'eus nemet goulenn, setu sevel mat an teuliad memes tra. Hag an dreuz n'eus cheñchet n'eus ket pell zo, neuze evit evit sevel an teuliad oa ket anat 'vez peogwir e voe goulennet kartennoù anv evit ar vugale da skouer. Ya. Hag ba, an dreuz n'eo ket ret kaout a-raok 13 vloaz evit ar vugale. Neuze ni n'oa ket ar vugale n'o doa ket kartenn anv bet. Hag setu e 2022 aze hon eus gouiet e oa dav kaout kartennoù anv hag goût a rit e hir kaout kartennoù anv Hir a-walc'h, ya, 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 ya. Setu as hon eus graet ar goulenn savet hon eus ar goulenn digant meur a di-kêr evit kavout unan hag a oa prest d'ober an dra-se en doare founnusoc'h. Ya, ya, ya. Neuze 2020 e oa bet anv cheñch al lezenn evit an dud a ra skol er gêr. Setu ur gelaouadenn a oa bet savet d'ar c'houlz-se gant Chloé Tempero. Daou vloaz zo 'vez graet skol er familh gant Maud. Un dibab eo bet. 'Vit respont da ezhommoù he bugale, Aileen ha Dero, hag o doa poan gant lusk ar skol. Ne blije ket din mont er skol. Er penn-kentañ er CP oa plijus fiñval a raen muioc'h bep kardeur e fiñven gant stalioù disheñvel hag amañ p'em eus cheñchet klas e oa torr-pennoc'h chom a raen bepred azezet hep cheñch. Penn kentañ ar bloaz a zeu e vo tabutet gant ar Parliamant war ur raktres lezenn a-benn strishaat ar gwir d'ober skol 'bar gêr. Rak merzet eo bet gant ar gouarnamant e kresk an niver a vugale diskol, pezh a c'hellfe, hervezañ, displegañ perak e vrasa an ideologiezh islamour. Souezhet bras eo bet Maud o klevet kement-mañ. Meur a familh a ra skol 'bar gêr gant abegoù disheñvel. Met ivez bremañ meur a dud a zo verzout eo ivez un diskoulm pa vez mareoù diaes evel ma vevomp bremañ. Tu zo ur skol barriad 'pad ur mare ha distreiñ 'barzh skol war-lerc'h. Ha da va soñj aze an dud a zo muioc'h o verzout pegen pouezus eo kaout ar gwir-se. Gouroberiantiz, Covid 19 pe c'hoazh redi micherel, pep hini e abeg d'ober skol 'bar familh. Kerent Kristen a zo muzisianed. Foetañ bro dre heñchoù Europa a zo bet graet ganto a-viskoazh ha skol 'bar familh da heul. Hervezo n'eus nemet perzhioù dibar d'an deskadurezh-mañ. Efedus-tre eo a-benn ar fin quoi. Gant ur bugel nemetken, kalz-aesoc'h eget evit re lenner 'barzh ur skol gant 30 a vugale 'barzh memes klas quoi. Bremañ hanter ar programm zo bet graet dija matematikoù da skouer. A-bouez eo 'vez evit ar gerent gwelet ho pugale o vrasaat. Enfin, amzer tremenet asambles, ne vo ket adpaket james. Hag ha memes c'hoant d'ober ar prof-se dezhañ quoi. Enfin, Kristen d'an oad-se, enfin, zo bet a-hed, enfin, n'eus bet daou passeport dija. Tost da dregont bro zo bet treuzet gant Kristen hag e dud. Esperirion gelle kenderc'hel da veajiñ asambles un nebeud bloavezhioù c'hoazh. E 2021 e oa bet embannet ul lezenn nevez neuze. Petra oa 'barzh al lezenn-se, berr-ha-berr? Neuze, da gentañ e oa direnket ar gouarnamant gant Gant ar fed e oa muioc'h-mui a dud a re skol er gêr. Ya. Lâret zo bet e kouste re ger an dra-se. Setu ar frankiz a c'hell bezañ lakaet en arvar abalamour ma koust re ger. Setu ma 'z eus bet c'hoant difenn ober skol er gêr. Benn fin n'eus ket gellet ober. Nann. Met skolioù zo bet lakaet memes tra. Setu bremañ evel ma tisplegen tuchant n'eo ket un disklêriadenn a zo d'ober, met ret eo goulenn an aotre evit ober skol er gêr. Peogwir ober skol er gêr a zo un dra, met ober skol er gêr e brezhoneg a zo un dra all. Ya, ya, met setu evit an aotre, bremañ n'ouzer ket tre penaos e vez kemeret an diviz. An dra zo ankenius un tamm Ah ya. Kejet 'm eus gant vaouez hag he deus lavaret din he doa paouezet d'ober skol er gêr. Peogwir e oa re start? Peogwir e ne blije ket dezhi ar mod ma troe an traoù. Ah, ya. Setu. Ya, ya. Setu, evit ober skol e skol d'ar vugale e brezhoneg, gwir eo zo un tamm gwask a c'hell bezañ lakaet warnon. E 2017 zo bet ur c'helc'hlizher hag a lâr e rank an enselladenn evit priziañ ar vugale bezañ graet e galleg. Ya. Setu, evit an enselladenn, an enselladenn gentañ hon eus bet e oa tremenet an traoù evel-se. Koulskoude hon oa kaset ul lizher da rektordi ha gouiet a ren e, e, e ren skol d'ar vugale da, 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 da merc'h, hein, peogwir ne oa nemet ur verc'h. Ya, e brezhoneg. An disklêriadenn oa bet graet evit ma merc'h henañ hepken d'ar c'houlz-se. Hag bet oa un enseller hag a ouie brezhoneg, hein, neuze kemeret eo bet kont ar fed ma oa bet graet skol e brezhoneg. Met ar c'huzulier pedagogel ne ouie ket brezhoneg ha hiziv eo neus priziet live ma merc'h. Ah bah ya. N'ouzon ket penaos 'neus graet, met deuet eo a-benn hervez kont? Ya, ya, ba, divyezhek oa ma merc'h Ya, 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 e Ruz-War. Ya, ya, ya. N'ouzon ket penaos, Ba, setu, penaos vije setu. tremenet an traoù. Betek pe oad emaoc'h o soñj ober an dra-se? Se n'ouzon ket, keit ha ma vin gouez d'ur ober hag e tremeno mat an traoù, vo moaien da genderc'hel. Plijout a ra dezho, d'ar vugale? Ah, n'o deus ket c'hoant da vont d'ar skol atav. N'o deus ket c'hoant. Bon, bah neuze e tremen mat. Ya, ya, mont a reont d'ar skol sonerezh, d'ar skol dañs. Ya, tro o deus da velet bugale en-dro dezho forzh penaos. Ya, ya, ya. Ya. Ouzhpenn kelenn d'ar vugale e vouetit ivez ul lec'hienn a zo anvet Brezhoneg Peak World. Da'm soñj e vo ret dont en-dro en abadenn Bali Breizh evit lakaat ar gaoz war al lec'hienn-se. Trugarez vras Yann Vadezour da vezañ deuet da gomz diwar-benn ar skol er gêr. Dedennus-kenañ e oa. Bremañ diouzhtu emaomp o vont da adkavout Telo hag e gouviad. Ha setu-me e kreiz-bourc'h Langoned, e anvet ar sal a zo anvet ar stal vras, anvet mat amañ er vro, hag er bed a-bezh zoken, peogwir e vez pedet amañ ur bern arzourien deus ar bed a-bezh. Hag adkavet em eus Jonathan Dour. Penaos emañ kont, Jonathan? Mat-tre, mat-tre. Bon, l'ardinta, te zo tremenet amañ dija meur a wech, emichañs. Ya, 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 peogwir 'm eus bevet amañ e maezioù Langoned 15 vloaz. Ya. Neuze 'm eus bet tro alies de zont amañ evit selaou sonerezh ar bed a-bezh, evel peus lâret, ya. Sonerezh deus ar bed a-bezh, met ivez deus Breizh, peogwir e vez deus ar zourien amañ hag a gustum labourat amañ, sorte résidence. Ya, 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 krouet eo oa bet pell zo gant Bertrand Dupont, gant Éric Marchand, Jackie Mollard, Hélène Labarrière. Tu danvez amañ er bro, hein? Ya, just. Tre a deus hag un peus bet tro da seniñ amañ dija? Ya, ur wech 'm eus sonet gant, gant Dourlo Potier Quartet. Ya. On a graet ur Fest Days, mais modal evit ober beuf pe sonerezh. Setu. Ya, ya. Ha digor eo an nor evit tout an dud, hein. Ya, Les otu de labourat evel just, met bez' eo ivez son adegoù hag ar mare-mañ zo labourioù amañ ba Langoned er stal vras hag ouzhpenn-se e vo aozet ganto ur pezh-mell festival e Gourin d'an 19 hag an 20 a viz Mae lec'h ma vo pedet ur bern tud deus ar bed a-bezh just a-walc'h evit dont da seniñ e Gourin e kreiz Breizh. Ya, Setu. plancher du monde. Le plancher du monde. Plancher du Dres. Mont a ri marteze d'ober un tamm tro? Ya, marteze. Marteze, mais gwelet e vo. Lâr din 'ta, krouet 'peus ur sapre raktres, raktres amañ e Kreiz Breizh, anvet Bugale Kreiz Breizh. Ya. Petra eo an afer-se? An afer-se zo ba, kroget an traoù pa, pa 'm eus lakaet ma, ma merc'h Saya ba'r skol amañ, pa an hentenn divyezhek zo, zo bet digoret gant Loïza Kere. Skolaerez. Skolaerez kentañ. Ha me 'moa kavet dipitus un tamm mont er c'han ar bobl, hag a vez aozet e Langoned ivez, mais lakaat dek vugel bennak war al leurenn, hag ar skolioù a-enep unan a-enep unan all. Peogwir ben ar fin... Kenstrivadeg eo ben ar fin, hein? Ya, ya, mais pezh zo e kreiz Breizh n'eus ket kement a dud-se evit lakaat o vugale d'ar skolioù divyezhek. Ha 'm eus soñjet, pas me ma-unan, mais me ha gant Gwendal Weber ivez deus ar kevredigezh Bodkelenn on oa savet, gant Loeiza, gant tout ar kerent benn ar fin, ha gant Nolwenn Le Nouveau ivez deus Gourin. Benn ar fin 'm eus kinniget kentoc'h lakaat tout ar vugale asambles evit ober ober ur sonadeg ba ar bravañ ma, ma c'hellomp Ha da lâret eo out bet un tammig e skolioù divyezhek ar vro, hein, Diwan, ar prevez ivez. Hag pet bugel a zo o kanañ neuze a-stroll neuze? Ba, kroget hon eus gant Gourin ha, ha Langoned. A-benn ar fin, tamm-ha-tamm hon eus kresket an traoù. Ha er fin, ben, bremañ omp 11 pe 12 skol, dipant a ra deus ar bloavezhioù, ha 300 bugel war al leurenn o kanañ asambles. Mat. Ba, just a-walc'h, sellomp bugale Kreiz Breizh o kanañ Get Lucky enrollet e Gourin e 2016. Setu plijus eo gwelet kement a vugale o kanañ e brezhoneg war ul leurenn evel-se. Ha daou e lavar, Jonathan, bez' eus ivez sonerien war al leurenn ganto. Ya, ya, ya. Yann ar C'horr a zo, de, peogwir e, ur kerent deus skol, skol divyezhek Rostren. Rostren, ya. Ha Emilia Robic, ya. skol Langoned. Deus ar strollad Fleuve, hein, ya. Gwenola Evnou gant ar bass, ya. Roger Bleuzen, piv c'hoazh, me o klask seniñ piano. Ur bern tud. ya, ur bern tud. Ha sur a-walc'h ivez evit ar gerent e plijus gwelet ar vugale. Ya, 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 evit ar gerent, evit, evit ar skolaerien ivez. Peogwir bah, pal zo bezañ entanet an holl asambles quoi. Hag ar bloaz-mañ e vo gwelet bugale Kreiz Breizh e Langoned. Ya, war leurenn bras Gouel Bradel ar brezhoneg, an daou a viz Gouere, d'ar Sul quoi. Aze vo plijadur ivez. Ah ya, mechañs. Bon, bremañ Jonathan vo cheñchet er gêr penn-da-benn, puis e vez komzet deus da strollad anvet White Oak Standing, ur strollad sioul, seder. Petra eo ar strollad-se just a-walc'h? Ar strollad-se zo bet, zo bet graet gant Stéphanie Théobald ha Mara Deveau e-pad ar c'henfinañ. Mais gant Stéphanie me meus graet kalz traoù a-raok. Ya. Tro peus bet da seniñ ganti da skouer evit ar strollad Aodan. Ya, Aodan dek vloaz zo. Graet hon eus gant Dour Le Potier Quartet ivez ur clip ba, ba Lokuon, hag zo bet gwelet meur a wech gant Stéphanie. Ya, ben a fin, omp o labourat asambles abaoe dek vloaz bennak, quoi. Hag petra eo an ergerzh just deus ar strollad-se peogwir sioul eo, n'eus ket kalz a efejoù, bez eus ur vouezh a galite ivez? Ya. Ya, ya. Petra blij dit labourat ganto just a-walc'h? Ba, ar pezh a blij din eo bezañ kavet ur sonerezh din-me er-maez deus, deus ar sonerezh hengounel. Ar pezh oa diaes evidon peogwir on ganet ba, ba ar sonerezh hengounel ha pa n'eus ket ur gavotenn de, de seniñ e oa, ba, un tammig kollet quoi. Ha benn ar fin bremañ ben se zo asambles hon eus graet ar sonerezh-se n'ouzon ket peseurt anv vez, vez, vez lâret wechoù vez lâret folk, folk pop, néoclassique. Ya, ne Ya, ya, ya. Mais bah, ya, setu ar wech kentañ din sevel tonioù n'int ket hengounel en em santan toch de, ar sonerezh-se. Quoi. Et ma just war Mara ha Stéphanie a zo prest, tu zo dit mont d'en em staliañ, mar plij, Jonathan. Ya. Hag emaomp neuze o vont da gilaou ar strollad White Oak Standing gant un ton anvet Legends. A song was sung in elder days that said the sky would glow, the tender chime in the wood stay, and the rhymes could be the hero. Now hearken closely, words and threads, and flimsy bodies laden shall melt in an unraveled bed and pray the prayers of pagan. This hazy voice may prefer the legends we share. The stars may want to keep them there. Words of legends we share. This hazy voice may prefer, may prefer the legends we share. The stars may want to keep them there. Keep them there. Words of legends we share. We are but old nightingales who dream to fly with wings of scales inside the frost and crackling snow. Our fingers clamp in madness over the voice of smiling crows and feathers lit with gladness. The magic hour is given fast. Thou live to face the raving blast. Here through the shadow of a blink may roll down words of glory, and even on a boat that sinks, a hull must not feel sorry. These shoulders maybe will wear love and legends we share. The stars may want to keep them there. The may prefer the legends we share. The stars may want to keep them there, words of legends we share. Hag embannet eo bet ur bladenn gant White Oak Standing, labour brav, hein, Jonathan. Pur e vez gwelet ur bern livioù, sérigraphie eo. Ya, ya, setu. Ar pal a oe ober un objet disheñvel un tamm. Ha vez ket kavet an dra-se er stalioù. Kavet vez ganeomp-ni, neuze rede dont er sonadeg. Pe mont war internet. War internet, ya, ya, ya. Bon, bah, kavet e vo White Outstanding e fin an abadenn evit un eil ton. Hag e c'hoant eo sevel goulennoù c'hoazh diganit, Jonathan, peogwir bet peus ur bern raktresoù. Da skouer e zonez gant ar strollad Eben. Ya, Eben zo ur strollad fest-noz. On eus graet evit ar FIL, Festival Interceltique e Oriant. Ur grouidigezh, a-benn ar fin. Ya, ur grouidigezh New Lorraine hag a zo bet benn ar fin on eus kendelc'het. Seniñ a rez ivez gant Marine, hag a zo barzh dibenn, met barzh ur strollad all. Ya, nevez zo zo bet savet ur strollad nevez, anvet Seim, gant Antonin Volson, hag a oe ganin e Dour Le Potier Quartet, ha Marine Lavigne, hag a zo kanerez, met ivez skrivagner evit dibenn. Ha se zo ur sonerezh marteze un tammig toch-toc'h deus ar pezh 'moa graet gant Dour Le Potier Quartet. Da ret eo memes sonerezh festoù-noz? Ya, ya, se zo bet ar festoù-noz ha gant Iben zo an daou. Ur festoù-noz ha nevez zo hon eus savet ivez ur sonadeg quoi. On eus kinniget amzer nevez. Hag Tinaska. Tinaska. Hag abaoe pell vez gwelet ac'hanout ivez o seniñ gant Denez Prigent. Ya, abaoe 2009, on eus graet pemp pladenn asambles bremañ. Ha bremañ vez graet Iliz-Tour, hag a zo plijus, plijus kenañ d'ober. Setu. Da peus plijadur atav da seniñ gantañ? Zoken mar ur pennadig zo dija. Ya, ya, peger cheñchet vez raktresoù bep pladenn quoi. Matre. Ba trugarez vras dit, Jonathan. Ha trugarez vras d'ar stal vras evit an degemer. Hag bet eo bet bremaik Goulvena o kantreal e koad Pontkalleg ha Ronan Irien zo vont da zisplegañ deomp zo bet skrivet ur bern gwerzioù diwar-benn Markiz Pontkalleg. Meur a stumm eus gwerz Pontkalleg zo bet dastumet en antekvet hag en ugentvet kantved. 13 stumm zo bet dastumet gant ar bluenn ha 16 stumm zo bet enrollet. Ar stumm dastumet, kempennet hag astennet gant Kervarker en e Varzhaz Breizh eo an hini anavezetañ. Er bloavezhioù 1970 e oa bet roet brud dezhañ gant Gilles Servat ha kanerien all. Gwendal ar Ruyet a gano deomp tammoù deus gwerzh ar Barzhaz Breizh hag a gan meuleudi da Varkiz Pontkalleg, evel ma ra un hanter deus ar gwerchoù bet dastumet, ha Véronique Bourgeot a gano deomp tammoù deus gwerzh Véronique Brousseau, bet dastumet e Kernaskledenn e bloavezhioù 79 hag a lavar deomp e oa ar markiz un den fall. Div werzh ha ne ziskouezont ket ar memes den neuze. Ur ganenn ma zo savet, oh, ur ganenn ma zo savet. De valchiz bras ul pontchalek, youli youla font la ridare, youli youla font la rida. De valchiz bras ul pontchalek, oh, de valchiz bras ul pontchalek. E oe den kriakale, youli youla, font la ridare, youli youla, font la rida. Uruenzen nevez zo savet, treitour ha mallozh dit-ta. War markiz Pontkalleg eo graet, treitour ha mallozh dit, mallozh dit, treitour ha mallozh dit-ta. Mignon e oe d'ar Vretoned, treitour ha mallozh dit-ta. D'ar vourc'hizion ne lâran ket, treitour ha mallozh dit, mallozh dit, treitour ha mallozh dit-ta. En devoe lakaet en e benn. Treitour mallozh dit Disammañ domp-ni hor den Treitour mallozh dit, mallozh dit Treitour mallozh dit Krizogon Clément de Guerre, markiz Pontkalleg, a oa un den jentil a save droug ennañ buan. Ouzhpenn an dra-se e oa rivinet gant ar gleoù chomet gantañ goude marv e dad. E 715 e varv Loeiz Pevarzek, dont a ra e vreur Philippe d'Orléans da vezañ rejant ar rouantelezh da c'hortoz ma vo e niz Loeiz Pemzek bras a-walc'h evit ren. Ar rouantelezh zo dindan gleier, setu ma klask sevel tailhoù nevez. Stadoù Breizh a c'houlenn e vije doujet o gwirioù hervez feur-emglev 1532 ha ne vije ket savet tailhoù nevez. Noblañsed Breizh n'int na bras na pinvidik evit al lodenn vrasañ anezho. Met pa'z eus bet ouzhpenn 500 anezho o sevel ul lizher da glemm, n'eus nemet un 20 anezho prest da neglevet gant Philippe Pemp, roue Spagn ha mab-bihan da Loeiz Pevarzek, evit diskar ar rejant. Treions oute veze klasket Youli, youla, font la ridare Youli, youla, font la rida Treions oute veze klasket O treions oute veze klasket Barbour nignol noen um duhet Youli, youla, font la ridare Youli, youla, font la rida Imadus ir sal ouzh taol Treitour ha mallozh dit O lennañ gant person Lignol Treitour ha mallozh dit, mallozh dit Treitour ha mallozh dit Un de ar-lerc'h e-raok tu-heol, oh un de ar-lerc'h e-raok tu-heol. Oe un dragoned bar bournignol, youli youla font la ridare, youli youla font la rida. Bar bournignol, oen arrivet, oh bar bournignol, oen arrivet. Bar presbytère oen antreet, youli youla font la ridare, youli youla font la rida. Bar presbytère oen antreet, oh bar presbytère oen antreet. Hag ur markiz o doe kavet Youli, youla, font la ridare, Youli, youla, font la rida. Gellet a reer soñjal eo bet bac'het lod eus an iriennerien amañ er Gemene a-raok bezañ kaset d'an Naoned. Eno eo bet barnet ha kondaonet ar marv an aotrou Pontkalleg ha tri den jentil all da 26 a viz Meurzh 97. Ha memes dervezh int dibennet. Ha peuet digouezhet din an ed, treitour ha mallozh dit E oa barnet ha kondaonet, treitour ha mallozh dit, mallozh dit, treitour ha mallozh dit Marv nep a gare e vro, treitour ha mallozh dit Hag ur greiz beut hag ur marv, treitour ha mallozh dit, mallozh dit, treitour ha mallozh dit Ne dalc'hetor mont en aned, oh ne dalc'hetor mont en aned. Penn ur markiz a zo kouezhet, youli youla, font la ridare, youli youla, font la rida. Emañ ben ar ur pae, oh emañ ben ar ur pae. Vel o c'hoari d'ar vugale, youli youla, font la ridare, youli youla, font la rida. Neuze Markiz Pontkalleg, aros ha divenner bras gwirioù ar Vretoned, pe en noblañs didruez gant ar beizanted dindannañ. da bep hini e gan. Setu ni neuze e Laoulan asambles gant Yannick Doujet. Penaos 'mañ kont, Yannick? Mont a ra mat, ya. Mont a ra mat. Gant an heol marse 'vez bravoc'h. Ah, gwelloc'h 'vefe ma vefe heol gwir peger c'hwi zo prederiet bras gant ar fed bezañ emren un tammig e-keñver an tredan, an dour-tomm, hag ho peus staliet panelloù-heol a weler amañ war an doenn. Ya, ben ya, daou stumm a zo ouzhpenn. Daou anezhe staliet pell zo hein, e blez sec'h ha poarvigen. Ah ya, an daou brasañ aze? Ya, an daou brasañ. Hag reuzeu zo evit chomaiñ en dour. Matre. Nemet tremen a ra dour bar evit bout chomet get an heol. Matre. Hag mont a ra betek un ballon dour tomm quoi. Ya. Ya. Hag ur rirell a zo bet staliet nevez zo, tri vlez zo. Ya. Reuzeu evit produiñ tredan quoi. Tredan. Ya. Staliet ho peus anezho hoc'h-unan? Ya, ya, graet 'm eus ma hent. Ez oar en de lak, hein, n'eus ket kalz ouzhpenn c'hwezek panell 'vel-se 'm eus. Ya. Poar amañ, met ba o lec'hel zo rirel, ba lec'hel, ya. Ya, mont a rimp da welet anezho tuchantik. Met c'hwi zo bet stummet, desket eo bet deoc'h staliañ an dra-se memestra? Bet on pet da zikour unan o mignon din barok. Ah ya, Ha setu. neuze, ar-lerc'h 'm eus kavet tud evit zikour anezhi. Ah bah setu. Hag ez a mat en-dro? Ya, pas de nom e, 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 tout a vez produet, vez implijet de jeune homme quoi. Ah ya, ya, ya. Ha pa d'ar goañ... D'ur goañ e stertoc'h un tammig quoi. Un tammig. Peogwir n'eus ket heol a-walc'h evel-just? Ya, nebeutoc'h a heol zo. Setu. Hag surtout 'meus o, o pomp a chomder a implij ra kalz a tredan. Ret eo din bout brañchet war ar réseau un tamm sot quoi. Ya, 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 ya. Daoust hag-eñ ho peus ranket cheñch un tammig traoùigoù er vuhez pemdeziek memestra abaoe ma'z eo bet staliet ar panelloù-heol-se ganeoc'h? Ah ben ya, ret eo lod a la ar mekanik de gorreiñ de troiñ de noz, de, pas de noz, ben gober ran 'ba amañ benzo-heol. Pas bemdez, benzo-heol e gwelloc'h quoi. Ya. Hag ben chouejet vez de tremen ar chunerez ban ti d'un ander pa vez heol. Ya. Ya. Ya, traoù traoùigoù èl-se. Chañch an doare d'ober quoi. Hag an dra-se a vez graet aes a-walc'h? Ma mouezh a gav peut-être drôle meur a wec'h, mais bon, tamm-ha-tamm e ta de chañch e zoare d'ober. Mat-tre. Hag dont a ra tud amañ ivez da welet penaos ho peus graet hag e tisplegit d'an dud penaos ober? Ya, dont a ra tud ha bez zo re o deus impli o deus savet memes tra ba o ti, àr-lerc'h bout Dait da welet amañ. Setu, un doare skouer eo amañ, 'benn ar fin. Ya, bout on c'hoar e darempred gant an embregerezh a sav ar sistem-se. Ah ya, setu. Ya. zo a Crozon. E Kraoñ. Kraoñ, ya. Hag daou paotr hag Alamaned deus chouezhet da zont da vevañ e Kraon. Hag o deus savet ar stal-se? Savet. On ijinour hag on teknikour. Hag an ijinour neus ijinet ar sistem-se. Hag anvet eo an heol evit an holl, se nie? Ya, Ar stal, setu. Matre. A bep seurt traoù a c'heller sevel gant nerzh an heol. Evel da skouer, ur strinkadenn a zo bet savet e 2019 e Brieg, setu displegadennoù Julien Le Bot. N'eus ken treiñ hag e deus gant ar pomp e teus doc'htu an dour. Hag ur wech ma eo achu, an dour e goet en traoù, e trapez ani en-dro, eo filtret ha lakaet en-dro en implij evit an den defe goude-se. Hervez Gaëtan Fouquet en deus ijinet anezhi e vefe homañ ar strinkadenn gentañ emren a lem-laka er bed a-bezh. 1200 litrad dour zo 'barzh ha n'eo ket dav cheñch anezhi. Silet e vez gant glav gweredus ha sterilizet. Mont a ra en-dro a-drugarez d'ur panell heol ekologik hag ekonomik eo ar sistem-se. Teus ket mui an dour da digas betek ar strikadenn, teus ket an dour da gas en-dro e kuit betek ar station d'épuration, teus ket dimp kaout elektrisite peogwir ez zo ur panell war an douch evit an heol e gas elektrisite war an douch hag tout ar sistem ez zo autonom. C'hwec'h miz zo bet ezhomm evit krouiñ ar strinkadenn-se. Talvoudus e c'hellje bezañ war un aod, un dachenn-gampiñ pe ar gwel bras. Setu ni bremañ neuze a-dreñv ti Yannick hag amañ e weler ar panelloù-heol ho peus staliet ivez tri bloaz zo ha staliet int en un doare disheñvel, perak 'ta? Bien, evit kaout muioc'h ar muiañ a heol pad un deiz evit re a zo àr-dreñv du-se. Bez zo daou panell troet doc'h tu a sav-heol ha daou rell doc'h tu a c'hurheol. Evit leudanaat penaos ar mare da kaout heol quoi. Ya, setu, ya, ya, ya. Hag ur re-rell a zo plomoc'h eget vez gwelet Da gustum? Da gustum, ya. Penaos ya, evit kaout pad ur goañv, pad ur goañv, de diskar-amzer, de muioc'h a heol quoi. Ar c'houloù, ya, ya. Ya, ket izel eo an heol pad ur goañv, neuze ret eo mont da Glarnon izel quoi. Ah, studiet ho peus mat an afer, hein? Ya. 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 Gwelet 'vez eus kalzik koad ivez war an dachenn da droc'hañ. An dra-se eo a domm Ah bah ya, an ti. c'est... bah ya, o kaoter 'meus evit evit chomaiñ en ti, un tamm hag un ti, hag un tamm rell zo gant o pomp a tommder. Ya. Hag a ya da glac'h c'hwezh hag un douar. Ah ya. Evit chomaiñ ar plañcheris quoi. Mat-tre. Ban ti. Krog omp da staliañ ar panelloù heol, ben 'moa àr-lerc'h bout lakaet ar pomp-se kaver eo din a implije kalz a tredan. Ah ya. Neuze 'm eus klasket penaos krouiñ-mañ an tredan evit lak ma zraoù da dirañ evit pas paeañ kement quoi. Ya, setu. Hag ar pezh a broduit a zo evidoc'h-c'hwi? Ya, Ya, setu. ya, setu. vetu dierc'hed an tredan dre emvevezadur e ya, e implijan. Ya. Bon, war a seblant oc'h laouen deus ar pezh ho peus staliet. Ah bah ya, Mat kenañ. heureusement, heureusement. C'hoant lavar ur gerig diwar-benn ar filajoù a vez aozet ganeoc'h ivez e Pleurdud. An dra a rit aboe pell zo? Ya, d'am soñj benn blez e vo ar huitgentad filaj. Ah ya. Ya, neuze blez-mañ zo pet da c'hwec'h warn-ugent a viz Meurzh. Ya. Ya, hag bez zo bet tud 'vel bep-ple. Matre. Ba ur sal bihan a-walc'h eo, ba ur sal o sal skoul kour. Ah ya. Ba Lokion. Ba ya, dont a ra tud a-bell bremañ, doc'htu bro Gerne, ha doc'htu Pourlet, ha même pelloc'h. A bep seurt. Ya. Barok, deut stampenn, oe nemet tud hag ur vro just, ya, mont a rin da glac'h même tud kozh ba o feurm, ba o tier evit cheñch d'ar filaj Lokion. Ha se oe on ambiance familiale eo Ya, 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 hag moian 'vez d'ar re mem o deus c'hoant da ganal, da lakaat da ganal. Nebeut bleiadoù 'm eus c'haet ar mikro dezhe, met chom a ran ajet Ah, ya, setu. men-oen quoi. Setu. Aon o doa da ziskouez o fri direct an dud quoi. Mais on dra o on dra a-bouez eo ar filaj balokian. Ya, ya. Ya. Bet trugarez vras, Yannick, da vezañ degemeret ac'hanomp hirio. Gwelet a ran ez eus loened war an dachenn ivez. Emaomp bremañ o vont betek Langoned da welet kezeg postier breton e ti Fernand ha Mathieu. Setu ur gelaouadenn gant Ronan Hirrien. La famille Jaouen, Fernand et Mathieu pour la présentation de Kyria du Crâne. Aet e oa ar c'hentañ priz gant an ebeulez Kyria eus ar c'han er c'honkour jeneral d'an 28 a viz C'hwevrer. Keit ha ma oa e vab Mathieu e saloñ al labour-douar e Pariz e oa chomet Fernand er gêr en-dro d'ar c'hezeg. Gwad-kezeg zo e Fernand hag e vab. Dek ebeulez o deus bet kaset d'ar c'honkour jeneral abaoe 1993. Me zo gant ma mestrezeg. Me 'm labour gant chezeg pe oan 14, 15 vloaz. Bon, war-lerc'h ma den trakteur, me war-lerc'h bon da Skos, me me sud neus bet dac'hat chezeg egal quoi. Hein. Pe oan ba, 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 ba ferm, ba, ba gouenn, me a ar wi, wi lak ba, ba prajeier da nettoyer war-lerc'h saout. Bon, ben mon deut ar retraite, bon, meus dac'hat nebeut. Ha Mathieu me, me faot so, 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 so machine gade, so, so intéresse gade muioc'h dimp, moi, me get. Da Skos, so, so nom, quoi. Un 20 anezho zo. Sevel kezeg zo labour 'vat, dreist-holl e goañv pa ne sav ket a yeot. D'an hañv ket gwit, pe ma rost peur pe patur yeot, nag da gañv zo lav gade. Ma daou re boued eñgal. Hein. Foenn, bet, foenn vo bleud, bon, aze on bet tap remark a bedrav, zo da re bedrav ze c'hoazh. Ja, ja. Ker ha maïs. Cher so, so, so un excitant, so, so mat wi, wi, wi nijili, wi, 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 wi askorn an traoù de, de profit, quoi. An tamm minero verret em sera be mar, quoi. Mais modal, modal n'eo ket me foenn, eh. Ja, ja. An teir ebeulez-mañ zo daou vloaz. A-benn miz Even ec'h aint da gonkour departamant ar Morbihan. Déjà, Ross da Peneg hag gant Nicole Higadel lec'h po c'hoant bom. Hein. Rovet déjà pe vehe bin o mamm, sa stag ane, dres ane bi, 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 bi commande. Er c'hraou emañ o zad, pevar bloaz, bet prenet er C'hantal. Ba Cantal so mur so hor berceau so mur breton bro so ba Bretagne. Amañ emañ an tad-kozh, 15 vloaz. Meur a ebeulez bet diwarnañ zo bet gwerzhet er Pologn, e Roumani hag e broioù all. Gwelet teus Telo, gellet on efe gweladenniñ ar vro war varc'h. Pe war varc'houarn zoken, peogwir hor bern ribinoù a zo en trevardroioù evit ar re a blij dio troadikellat, peogwir n'eo ket aes amañ er vro. Ha n'eo ket aes, gwir eo. Klozañ a reomp an abadenn dindan ar glav bihan hag e-kichen ar stal vras, dirak ar stal vras, ul lec'h anavezet mat gant sonerien ar vro ha sonerien ar bed a c'heller lâret. Ha just a-walc'h Goulwena, daou dioc'h dont betek Gourin d'an 19 hag an 20 a viz Mae, peogwir eno vo dalc'het ur festival aozet gant ar stal vras just a-walc'h, anvet le Plancher du Monde, hag eno zo bet pedet ur bern arzourien deus ar bed a-bezh, deus Mali, deus Mauritania, deus Egipt, deus Italia ha deus Breizh evel-just. Em gav eno neuze. Eh ya. Evel-just, kimiadiñ a reomp gant sonerezh bremañ. Ya, gant ar strollad White Oak Standing hag emaint o vont da ginnig deomp un ton sioul anvet Blue Lights. Ken war gwelet, pokoù trouz, kenavo! Blue lights on the memory still that we are, that we are, that you are to hold. Winter froze the autumn's fear, but the snow, but the snow here isn't cold. See, your heart is your own land with colored hills of sand, grass and rivers flowing free, red birds hidden in the trees. No. says on, but if I'll have to fall, know that your stars in my skies are windows in my soul. No man is ever alone. This says all, but if I fall, no man is ever alone. This says all, but if I'll have to fall, know that you've been the blue sea while I was just a stone.